whakatala whātu le nei fo ia sto whau mai Samoa, ai o le tautua lau Samoa Entertainment TV, le malu o whaafonga mai New Zealand, au se talia mo whelawala lo langi o le ema wa mai e tātou whaasalaunga, i alo maia o le tautua le nei, whai pea a lau Samoa Entertainment TV. Tala tuli loa, e toi whai atua il whaamsinonga māua lunga i lumola na fionga le whaamasino sili, Justice Perese, le mata upu o le HRBP whaasanga i le whafonga whetalai o le mota, o le ofisa o le loia sili, ma le tamaitai pāle mia. O le mta upu lea na wala au i lea solua o le vai aso nei, ma toi whaatanga i le tālu sanga loia e tā lia se taunu unga, o le mta upu lava lea ua o atu il pāle mene. I le pāle mene o lea solua lava lea o le vai aso le nei, na tamua i aia na mta upu tala noa i totonu o le mauta. Le lafo le taitai o le HRPP o ngai le malo le sungatu le epasa i le malia le ngaoi. I le whaava noa ai leo no foa o le palemia, malana ka peneta talu o le aise whaatuatuanga o iai. Peitai, na whai le palo ta tauwala au ma taunu uai i le manu malo o le tu maua i pea o le taitainga a le palemia ma le ka peneta o le fas o le malo. Ma whaawa wailoa taul manga le palemene le vaiaso. A o le i whai le palo tana sao noa manino le taitai o le malo. Le tamaitai palemia a whai ai manu malo le lafo atuila epa o le aia fautuaina le ao le malo e whaata apel palemene mo le whai o le palo ta tele tu sai mal tu la fono whaavai. Peitai. Na saunoa le sunga la auli o le mali atua pula tai vau Forces Schmidt o le mana onga leo o le taitai o le tuangai. O le talepe o le taitainga o le malo e le fas. Ai toi fo i whai palota. Ai o le mata upu lea. O le mata upu lava whaaloto i whale ale vaenga wha upu whai ia. Sauno ai fo i le whionga fia mei lona sila fia o tu la fono. O la tau umalava o whai pule o le fas. Vanga nā ua wha mamai. E ui ina wha pia mai le sungala au le malitoa. Ua toe luas fulu iwa whai pule le stala o le fas. Ai o le isi to ono e au fia ai mal palemia. Ua wha te ese ma le vaenga wha upu whai el wha tuatua le tua Samoa utasi. O le saunoanga le sunga olo a foa fiti wa ai o le whai pule o salenga le mota. O la tau umalava o whai pule o le fas le ai taita i al whai ngā malo. Ma tangi ai le moni o le nasa no anga al whai pule o salenga i le taunu unga o palota wha mawina i le palemene o Samoa le vai o sanei. Na fulisia uma whai pule o le fas e wha taunu ua na wholofolanga o lana no fo inga lima tausanga. E ala le au tasi e pasia suinga o le wha vai o Samoa. Ai o na teuteunga. Peitai o le mta upu o le le whaatuatuaina le ana whaatali le whaamsinonga mawalunga i se taunu unga tau mangal palemene whaatau le lafo le HRPP malona taitai whaasanga le whaatuatuaina o le palemia malana kapeneta ma manu malo ai le fas o lo o iai lavalo lato loto ngā tasi e taitai le malo e tusai ma lato folofolanga. O le se fulu le tai au nei e toi fo ia tuailo ia ilumo lana fionga le whaamsin sili. E tāne le ono i le tai au le so o se fulu i tūla. Tālo na whaalau lo mai il mtanga luengo leo le Leilua o leisi fo i tamaita ia o ngā talavou. E se fulu ono tau sanga al matua o Telesia Augustino o Faleula. O le asonga fua le vai aso nei lua sulfa februari lu o lua lima tu so le afa o le fitu i le tai au. O lana toni ngā o ngana ofu i le taiminalu e se aimalona a inga o le ofutino pae ma le lau lava efu. Ua wha mole mai ai le mtanga luengo leo i lungo lana i tūlau so ta inga tele vave sitasi. E nā te si la fiesa no whanga po in whaamtalanga i winga le nei tani titi ina ia wha so ta i vaveane se ofiso leo latalatane po le vala au fo i le numera lua. Ia ngānu lue whaatasi mo se Samoa saonga le mū. Peitai, ua whaelo mai foi ia le nganga whaaftai o le mtanga luenga lava o leo le sosoani lau tele. Ua mauai le isi fo i teinea o ngā talavou. Lea nālu lea o ngā le tai au le solua o le vai o sanei ma le fo i anea i lona a inga i whalalau niu. Ai o le ufa lau loa mai e le tu lau o le mtanga luenga. O le ofisa o leo le toe mauai o Samantha Setu mai o lo o saonga le mū. Ma whaaua wai pea ia le polkalame o e mal tu la fono o le mtanga luenga o leo i nei fo i vai aso. I lunga o le talo whawha mo ma toi whaamana toa il puipuinga lau tele au whengai ma lolo wao le tau. Whamal sia le awai o whanau ia onga ma taimi o a onga
ele ngata ile ai o matua ia whaia le la tau pito la au o le una ia whanau le onga mautinol sa onga le mu o tamaiti i taimie tu ua ia onga o lo wha amanatu mai fo mta ngā luenga mta uptau soli ngā tu la fono ta tele ma soli ngā tu la fono le wha o ngā ina upenga ta whailangi e pei o le whaia o fake pages. Whamanatu tu la fono i lunga o wala ma le usta ia o malu o le malo i so o se taimi e tu wai lunga o le awala. Whamanatu i fo i soli tu la fono i tono ainga e pe o le sa wai no tina ma whanau tu la fono o la au ma whala au wha sa ina. Ua pasi ai ele lua mai tolu o le au whaingo whaipule uma o i le maota le teuteunga o le tu la fono wha avai o le malotu to tasi o Samoa i le asona na fi. Ma whai ai le palo ta tauwala au, pasi ai le tolu sfulu ono, i le se fulu ma le ono. Lango ina le lua vai tolu, e tong wha tolu o le tatou, la fon wha vai, tutu lai mai. Ono ko pari rio o le pola ta e umusfau, paulolo ta vita a musa. O le whai ungan leo tatou, palo tauwala au, whai tong wha tolu tatou, o te tau ina o tatou, tu la fon tau wha ofi, o te ungan wha vai, lua oro lima, o la tau e lango ina, o te tau ina o wha vai, tol suono, o la tau, o lo te te e tol suono le ono. O te whasisila atu, o mai anei o wha ngā solo, le tu la fon tau wha ofi, te ungan wha vai, lua oro lima, i le pare mene o poto, ma o wha peo na pasia e mauta. Ma whaasolo nei i le tulafono tau whaawhi o te unga o tulafono whanua masua whalu o lua lima i lona whaitaunga whaatolu ma whaapena fo na pasi ai i le asona na fi. Tala tuli loa. E toi fo ua whaailoa mai e toi pēa i fo i le wile le tufale la tai i le tau sfuta si le soyo o le lima le fiafi. O le stofi lo fitu februari lo o lua lima. Ma mai tawina i ofio anga fo ia na whaina i taimi o lato sauni ngā lotu tai au. Ma fuafuanga a inga i le sata luai. Ona o le pēwha a fua se ia to le wila a o tā pena sauninga. Peitai, na iloane muli muli, e tele vaenga upolu na lanu ta si ai lava le wha le tonu le etasi. O le usu ngutu o pese lotu sa itulou, le aini mea wha aili alu i le wila sa mawhai ona wha o ngā e pe o piano. Ma o toi lava, ina whaatalitali isi au lotu i le taimi o la i le wila, ai na lea i lava ma amatai. Sa uninga o lata i le sefulu tasi il tai o le saina o silinga lava o na o latu le wila, peitai. O lo te talo mai pēle pulenga o le wila i le tunu, mo le ono sa ia o ngā ruenga o lo whaatino, i le wha le leia o le au nanga e ono toe motu si atu ai fo i le wila, e pe ona whaatulanga mo le atu whale la tai, ma whale se la, mata faa, fale vai, mata nofo, fale la tai, pata, si fanga, tausangi, ma se vaenga o sa matau. I le pea i o le wila amatatu sfulta si tai au le so i le lima i le fiafi. O le toi motu siane ai o le wila le po le solua na tenei ai o amata o na tapena tau mafutanga o le fiafi. Ma mafutanga a inga le manava o ngā luenga. E mo moe lava isi tangata o pe le wila. Peitai. O lo tua ia laina wila, o lo tatanu i lalo le palpala, wa afia i lo longa o timunga o yei nei. Matala no ai le fionga le minsta ya olo a fuafiti wa ai. E tu si tala le umane o le fono le solulu. Malipatia e le talamoa media. Na mafua mai laina malolosi o lo o tanumia i le palpala mai si usenga i fulu asau. O lo au maia le wila mai afi au tui fianga, mo fale afi tua mai, e tu fatu ai le wila. Talano ai olo o laina na olo o tanu mai lalo le palpala nga ia e tuana i mato na lolo vaia. Ai sa ta tia fua lava le palpala e le i wha ngā ina ni o ngā paipai wha aoso ai tutonu. E pui pui mai ai lo longa. Ai le ai se natu langa na iai. Ta ua fo i olo ua ia sa ilia nei. Po le ale mafua anga o le ave o le konkalate. I le kampani lea na to soa laina wila malolo si tatanu nei. I le tausanga lua fes fulua. Pe ana le lei ona whaatino le nā ngā luenga e le tupul wha le tonu lea. E iai mafua anga le lei na whai ai le whai ngā malo tarua le whai unga e tatanu wai a malolosi. Ai o lea wailoa atu fo i whaafi tauli e tupu mai ai. Ua whaamalia mai ai ma le minista i le atunuu ona o awhianga o le pē whaafuasa e le wila. Ai ua whai ngā luenga ma le whaamoe moe i a whaamalia ina mana onga o Samoa. Ai o le saonga le mu o le au whai ngā luenga.
Lau Samoa Entertainment TV malana tautua mai Samoa nei fo yaso papopunga le aso atayao mantua le Wendy's Design mo so la pe ao mai Samoa.